Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́l wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Fidelis ò lvpat mvshv́l svng tá lúnshìlv́m í longe. Propaganda wamà ò nv̀mlat kv́mnøt shvrè tiq gø yà ngì we shànshér we Saint Fidelis nø AD 1578 nøng Germany móngdàn Sigmaringen myuq taq shuq yà ngà Freiburg University taq dvrá gvcā paqzí Barugu boeq svng lún bǿà lèpvng shvnip shvnar we bv̀nlì rì svng vgám lúnlv́m dvpvt dvshà mvhøt vsvng rì dvpvt rip a we dvrá gvcā wa nø bø̀ng tǿò we zùng tiqzùng svng poqpv̀ng yà ngà. AD 1612 nøng taq nø Capuchin shvrúngshú mvdò svng gòng yà ngì nø angò dvrá gvcā bv̀nlì svng gùr yà ngà. We mvdò taq ni Saint Fidelis nø shvrúngshú vyā svng kv́mshì yà ngì nø mvrà kèní vsvng rì nøt vwv́ngshìlv́m nvng vjú røtshì we bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì we tiq gǿ gø í yà ngì. Ang nø kadvgvp gø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng lúnlv́m dvpvt nvng shvngø̀mré vsvng rì mvrà vroqshì we bv̀nlì rì taq rvtø̀ zí dvzaqshì yà ngì. Ang nø lvgùn we nøt laqyà kèní lutshì lúnlv́m dvpvt a ngí kadvgvp gø yadø vtàn yà ngà. Bv̀nghǿ shé mò mòshø̀ng we ngà vshuq pè taqkèní gvray bv̀nlì rì mvdv̀m lvgùn we nøt laqyà rì í wv́ngshø̀ng we la í nìnø ngà mvdv̀m taq mvhøtlv́m laq tuq rà wa nø vtà nòe. Propaganda mì mvdòò dvtú we ku ang nø Switzerland móngdàn Grison wamà taq vl we gvrayò jejú gø̀mla í we Sacramentu svng màtoshì vsvng rì dvhø̀ taq rung nø bv̀nlì wà yà ngì. Sasvna bv̀nlì rì taq gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvsha ngò we mvdv̀m vjú røt dvzaqshì we bv̀nlì nø téwa vpǿ rìngè wa lòng svng cìngsha bǿà weò. Ang nø rvtø̀ lúnshì we rvtø̀ vrv̀m taq núngpà vzv̀ng laq mø vjú røtshì nø rvtø̀ zishì yà ngì. We rvtø̀ taq Protestant vsvng rì mvme shvngø̀mré vdòng svng gòng ráì weí ang svng vtù we vsvng rìí ang kaq svng shvtlv́m vjø̀n yà ngà. AD 1622 nøng taq nø Bruges myuq taq dvbùshv̀ng mòngkà dvsha ngò we tiq rvtø̀ ang taqkèní Katolik shvngø̀mré mè nø ngàng døng we shvngø̀mré tiq lòng í nø døngman we í rvt mònggàn yachv̀ng vlev̄m we mèpvng høqshaq ngàng døng dvre wa nø vtàn yà ngà. We shvrà kèní ang nø Swiss myuq svng di we tvrà taq Saint Fidelis svng Katolik shvngø̀mré kaq vréshì we tiq mvdò nvng vhøm nø shaq nò we vhøm yà ngà. Wedø ang svng shì mvshaq nò we rvtø̀ taq a ngí we vsvng rì dvpvt gø vjú røt aò we wae. Wedø kv́m vsvng rì kaq vréshì nø vsvng shvt we vsvng rì nøt língshì nø Katolik shvngø̀mré svng gòng ráì we nø we kv́mnøt shvrè rì shvkse wáshì weò angshí angwvt rì ni í we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.